Амармалташьтә ԥты ақыҭанхамҩа аарыхраҿы аҵиаақәа аԥырхага ду рызҭо акы акәны иԥхьаӡоуп. Раԥхьаӡа акәны 2000 шықәса рзы Европатәи атәылақәа рыҟны ицәырҵит. Анаҩс ахәаҷа аҿиара амҽхак аҽарҭбаауа иалагеит Аладатәи атәыла аԥхарақәа рҟынгьы. Ари шьҭа акгьахьрым ҳәа сгәыӷуеит сара, аҽқәреи. Уи гәасҭароуп. Амармалташьтә ԥты Аԥсны ақыҭанхамҩа аԥхасҭа анаҭоижьҭеи акрааҵуеит. 2016 шықәса инаркны анхацәа ршәыр, руаҭраҭых уҳәа ас еиԥш аԥхасҭа рызҭо ахәаҷа иаҿагыланы ақәԥара иаҿуп. Ахәаҷа аԥхасҭа знамҭо ашәырхкқәа маҷуп. Ашықәс иалагӡаны аԥты раԥхьатәи аҿиара иалагоит аԥхаррақәа аныҟало инаркны. Аԥхынра зегьы аҿиара иаҿуп. Ахьшәашәарақәа ҟало ианалаго, аҽыԥхьакырҭа иашьҭалоит. Убри инамаданы аԥты анырҵәара иадҳәало аусмҩаԥгатәқәа хәҭа-хәҭала еиҟәшатәуп. 2016 шықәса инаркны аҳәынҭқарра анхацәа ацхыраара рыҭо иалагеит. Лымкаала 2018-2019 шықәсқәа рзы напыла аизгареи иара убас хәшәыла анырҵәареи уҳәа аусмҩаԥгатәқәа нагӡан. Сынтәатәи ашықәс рацәак ԥырхага ҳнамҭеит, ҳшәыр ацәцеит шьҭа ҳәа агәыӷра шрымаз анхацәа, аҵыхәтәантәи амшқәа рзы аҳауа иаҵаз аԥхара иахҟьаны анхацәа шазыԥшымыз ҩынтә-хынтә рҟынӡа аԥты ҿиеит. Ари аҩыза ацәырҵра ақыҭанхамҩа иаԥырхагоу епидемиангьы иҟалеит. Ас еиԥш иҟоу аграртә ҳәынҭқарра аҟны еиҳарак атуризми адгьыл ақәаарыхреи рыла амал зраҳауа анхацәа, ршәыртә баҳчақәа, араса, ацитрустә шәырқәа, ахәырма, ажь, аџьықәреи уҳәа зегьы зфо ахәаҷа анырҵәаразы ацхыраара рҭахуп. С многоядными вредителями: мраморный клоп, американская белая бабочка, совки на кукурузе. Было обработано силами МТС свыше 3000 гектар. У нас несколько сотен ранцевых опрыскивателей на руках у людей. Проводится кампания по рекламному, по информационному обеспечению населения. Надо отметить, что ситуация с вредоносностью мраморного клопа на протяжении 20-го года была под контролем. Численность насекомых, в общем-то, не превышала. Гагрский 850, Гудаутский 1800, Сухумский, значит, 1070, Гулерипский 2240, значит, Очамчирский 2000, Ткварчалский 2140 и Галский 2950, почти 3000 литров. Территориально какую территорию могут обработать? Это 26 тысяч гектаров, значит, да, Абхазии у нас должно было быть обработано. Но А схема какая, просто раздали и всё, да, или как-то прослеживали? Ну, они дают отчёты. Каждый район, кому они дали, сколько обработали, По сёлам, да? Да, по районам, значит, по сёлам. То, что населению раздают, большое количество Населению препаратов раздаётся населению, сёлам, главам администрации через них, включая вот эти ловушки. На июль месяц мы отчёты имеем, я ведь брал у вас отчёты. Адырраҭара аҭыхратә гәыԥ Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрреи араионқәа ақыҭанхамҩатә усбарҭақәа, иара убас амашьына-технологиатә станциақәа уҳәа алархәны, ахәаҷ анырҵәара аус аҟны реимадара шымҩаԥысуа реилкаара ҳҽазаҳкит. Ақыҭанхамҩа аминистрра аусзуҩцәеи ҳареи аҭагылазаашьа зеиԥшроу аҭҵааразы амҩа ҳақәлеит ахәшә ахьақәырҭәоу аҭыԥқәа рахь. Раԥхьа ҳаҭааит Ачадара аҳабла Гәымсҭа ақыҭа. Араҟа уаҩ дахьахым анхарҭақәеи адгьыл ҭацәқәеи рыҟны амармалташьтә ԥты хәыҵаланы аҽаҵәахуеит. Ну хорошо, аԥхьан цәырҵыз акәымкәа, амни апик. Ауара амни ас, абжьы гәылҵыз, ақәын ҳақәын. То мы смотрим, клопы у меня кукуруза. Охәаԥш. Иаасырдун. Ари закәи иақәтәоу? Ахәыҷқәа. Ас. Ибасҳәаз игылоуп Аспециалистцәа ишазгәарҭо ала, ахәшә ақәызҭәо ауаҩ иакәзар, маҭәа ҷыдала деилаҳәазароуп. Стены тоже обрезали. Объясните им ещё что-нибудь. Сынтәатәи ашықәс угозар, уиаҟара ирацәаны иҟаӡамызт. Абыржәы мчыбжьык, ҩымчыбжьа рыҩнуҵҟала иахьабалак амҽхак напы ианагалар, ус иуҳәартә иҟоуп, абра ҳахьгылоу уажәы Чадар ақыҭан. Абраҟа иацы аиҳабыра аан, анахь-арахь абри апамиатник уахьнеиуа азы ирацәаны агылашьа рырымҭо ирԥырхагаханы убыс иҟан. Уи азыҳәан ауп иахьа абас ирықәԥапаны, уи азыҳәан ауп иахьа абра атехника ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Цыбра-иԥа адҵа иҳаиҭаз ала ҳааны абра ҳазҿу аус жәбоит. Ишаадыруа еиԥш, Аԥсны даара ԥхасҭа ӷәӷәа ҳазҭо акы акәны ицәырҵыз ахәаҷа, нас, иаҳзымдыруа акы акәын. Зегьы иаадыруа. Иахьатәи амш аҽны шәара шәқыҭаҿы аҭагылазаашьақәа шԥаҟоу, аԥты ыҟоума, егьи, нас иарбан усмҩаԥгатәқәоу имҩаԥыжәгақәоу? Аԥты шԥаҟам, иаҟоуп, зхала изыхәшәтәқәаз рацәаҩуп, нас ҳара ҳацхыраара ахәшә заҳҭаз аҟоуп. Зегьыҵәҟьа анхаҩцәа рызхраҵәҟьа ҳамамзаргьы, иҳамаз амаҷ шаны ираҳҭеит. Рхала ирыхәшәтәит, уажәы иахьа абри ҳазҿу ижәбо, нас абри аӡәгьы дахнымхо, акгьы убарҭ аҭыԥқәа, нас абри ҳаалгар, нас иара анхаҩцәа. Аиеи. Ну, урысшәала уҳәозар, заброшенные места, вот, обрабатывать. Уи аус ақыҭанхамҩа аминистрра аҟынтәи аума? Иара ацхыраара ҳазҭо, нас, ақыҭанхамҩа аминистрра ара ижәбоит, иҳацуп. Дара техникоуп. Шәара шԥасҳәари, арзаҳал иҟашәҵаз алоума дара шааныз? Аиеи, арзаҳал ҳҵеит дара анхаҩцәагьы, иара абри акәшмыш, нас, аорганизациақәа иаҟоуп ԥыҭкгьы, урҭгьы, нас, ирбоит, ирбоит ишаҟоу, азҵаара ықәдыргылеит, аԥсыхәа амазар рҳәан, нас иахьа иахаҵгылан ижәбо. Феромонная ловушка ҳәа изҿу ижәдыруеит, иахьабалак ишаны, ақыҭа цыԥхьаӡа, араион цыԥхьаӡа ирацәаны иахьабалак иҟоуп, урҭ рҟынтә иҳауеит, ҳара иааҳгоит уахьынтәи, зегьы 2500 ирыцны ишаны иҟоуп. Еилыркаароуп зегьы-зегьы абри абус ҟаҳамҵар, ҳаидымгылар, ҳамҵгылар, иаҳа-иаҳа иазҳауеит рхыԥхьаӡара, сынтәа убас иаҟазар, ҳамыцхраар, ианаҳмырҵәар, ҳмеицхыраара, ҳаидымгылар, ҳаԥхьа иҵегь иазҳауеит. Аԥсны араионқәа ирыҵанакуа амашьынатехнологиатә станциақәа иаарылукаартә иҟоуп Очамчыратәи. Астанциа аиҳабы ишҳаилиркааз ала, иахьа техникалеи хәшәылеи ихианы иҟоуп изҭаху ауааԥсыра рыцхырааразы. Ахәшәқәа ҳарҭеит ақыҭанхамҩа аминистрра, Карачар ҳәа ыҟоуп, Васкор ҳәа ыҟоуп, ахәшәқәа ҳарҭеит, иҳагӡам. Егьирахьы, нас, ақыҭақәа рҟны ақыҭа аиҳабацәеи ҳареи аимадара ҳабжьоуп, адырра ҳарҭоит, аҭел иаҳзасуеит, азаиавка ҳарҭоит, ҳцоит, нас, акоума, ҩбоума, хԥоума, бакәума, шаҟа рҭаху, иахьаҭаху, имҩаԥаҳгоит, аусутә мҩаԥаҳгоит. Анаҩс ҳамҩа хан Очамчыра араион Елыр ақыҭа ашҟа. Араҟа ауаҩ дахьынхом анхарҭақәа рҟны аԥты даара ирацәан. Ауааԥсыра иҟарҵаз аҳәарала, атехникала ахәшә ақәҭәара ахьымҩаԥыргоз ҭыхратә гәыԥгьы ҳрылахәын. Ара аспециалистцәа иҳарҳәоит ишыҟаҵатәу, ҳара МТС аан нас атрактор, ҳара атрактор ауп ҳус ишҳарҳәо еиԥш, абри литр мшык налаҭәаны, иҳашьҭуеит, ҳара ус иҟаҳҵоит, есышьыжь атрактор андәықәаҳҵо, абри иара шаҟа алаҳтә, избанзар, нас аӡәы ас иҟалоит, аӡәы ас, аҳәатәы ҟамларц азыҳәаны. Абри зегьынтәарак дасу атракторқәа ианҭаҳтәо иалаҭәаны. Абар, иалаҭәа, ианалаҳҭо, афотографиақәа ҭаҳхуеит, асахьа ҭаҳхуеит, убыс зегьынтәарак иҳамоуп. 2-2 тонна зку абакқәа роуп, абра абакқәа ҳамоу 2-2 тонна акуеит. Изырацәахаз ҳәа са сгәы иаанаго акәу, ус ауп, саргьы ус гәаанагара сымоуп. Ара ижәбоит, дара ахәаҷақәа ушьҭа рҽыҵәахрахьоит, ани зызхара сфахьоу рҿынархоит. Аҽеизгара иалагоит. Араҵәҟьа иҟоуп еилаҳақәа, аҩнқәа, егьиқәа, рҽыҵәахырҭа ҭыԥқәа. Араҵәҟьа иҟоуп. Уи аамышьҭахьы нас ашәырҭрақәа араҵәҟьа ирацәоуп. Макьана ирфоуп, егьырҭ макьана зызхара зырфаз. Дзыхым адгьылқәа ыҟоуп. Адгьылқәа ыҟоуп, абарҭ аҽыҵәахырҭақәа ахьыҟоу араҵәҟьа, абраҵәҟьа еизеит, иасит уажәы. Абарҭ ҩызцәа аҭыԥқәа рҿы нас аҩнқәа рҟны, алаӷәрақәа рахь ахалара иалагоит, ани зызхара зфахьоу, иқьиуа, аҽыҵәахырҭа аҭыԥқәа ирышьҭалоит, аҩнқәа рахь иасуеит. Вот, абриоуп абраҵәҟьа иаҳарак иахьаҭаху. Аҽыԥхьакырҭа иашьҭалоуп. Аџьықәреи аҟны џьара-џьара иахьысзыҟоуп. Џьара-џьара. Ушьҭа знык ианкьакьахалак, нас усҟак рацәак егьырзаама, абри аԥш иаӡаны ианыҟоу, убра иахьаԥырхагақәа сыҟоуп. Иҟоуп, иаҳхьырхьӡаз ыҟоуп, иахьаҳҳәашәтәыз ыҟоуп, иҳарҳәон ҳахьнеиқәаз аҭыԥқәа ыҟоуп, акырџьара иахьаҟаҳҵақәаз. Нас егьирахь, изысҳәаз ауп, уажәы ҳҳәап, амхы аџьықәреи знык иақәсҭома, шаҟантәи иақәҭәатәи, знык инақәуҭәогьы азхару? Знык иазхоит, аны уақәшәароуп. Уара, иара абри аамҭа уанақәшәалак, иара аамҭа уанақәшәалак, абри ахәшә, сара схаҭа игәасҭахьеит, са сымхааны игәасҭахьеит. Ари азныказ ус ҟалеит, нас, ԥыҭк амхома, зегьынтәаак амхы сцәыӡыр аасҭа, араҵәҟьа ԥшьратк сцәыӡыр аасҭа, иаҳа ибжьысхыр, иаҳа еиӷьуп сҳәан, атрактор нагәыларгыланы исышьҭит џьарак. Ҳҭыхрақәа хыркәшан ҳаныхынҳәуаз, ҳамҩахыҵит сынтәа аџьықәреи ахьыласҵаз амхурсҭахь. Саргьы исыӡбеит саарыхрагьы џьара акала исыхьчарц. Аа, шаҟа ибзиоу! Иԥашәӡа. Абри уажәы аԥты ацҳаны иаазҭгьы, абра абжа хәҵәаны наҟ инкаужьуеит, ари стәгьы хәҵәаны наҟ инкаужьуеит ауп. Избанзар, знык иахацҳаз, аригьы макьана иҳаздырӡом. Хәыҷык аамҭа анҵлогьы ауп еиқәаҵәахо ианалаго, аха ари сгәыӷуеит иамыцҳаӡеит ҳәа. Абри Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрраҿы аҳәара иҟаҳҵаз ала, абарҭ рҩыза аптқәа зларку амаругақәа ҳарҭеит ҩ-цырак. Исыманы сааин, ара ишыжәбо еиԥш, аџьықәреи ҟаҳҵеит, нас амхы ҳамоуп абра амҩа азааигәара сгәылаки сареи. Абри аптыҟәу иҟаму еилаҳкаарц азыҳәан абарҭ рҩызақәа кнаҳҳаит. Икнаҳҳан абас сааҭк аҟара мҵаны еиԥш, абас ишыжәбо еиԥш, аазна аптқәа абра иҭатәеит. Ушьҭа иҭыганы иаҳшьыроуп. Ҳаӷыргыланы иублыроуп, агьыроуп, аха нас уажәы ара ауаҩы алшара ҳамам. Ҳаӷыргыланы иаҳшьыроуп џьара. Шәынҵәарым сҟалааит абас. Ари амашьына ҳазҭатәоума ҳшьапы иахә. Абас ааҟаҵаны, мышкы, ҩымш, хымш рахьынтә знык уааиуан, акрыҟазар иааҭарпны, ишьны, иукажьны, уныҳәа ныԥхьаны, ԥшӡала аҿамаҿа ҳфаат ҳәаны, амхы уналҵны уцеит, уаҳа аҭахӡам. Ара уахықәтәоу, ари ахәырма зынӡа королиок ааухьа уқәшәаргьы, уигьы абас иааурыцқьаны, улазҳәа, уигьы анцәа ҳаиқәиршәеит. Ари аптәы азыҳәаны икнаҳҳаит арҭ, аха иара ахьыҟам амхаҿы арҭ анкнаҳалакгьы афҩы раҳаны иааргьы ҟалоит. Уи азыҳәан шәара шәазхәыц, икнаҳатәу, икнаҳатәыму. Убригьы ӷәӷәара иатәуп. Абри ала иахьатәи ҳдырраҭара ҳазҿыз зегьы ҳусқәа жәбеит, иҳалшазгьы жәбеит, иҳалымшазгьы жәбеит. Абри аптәы анкылара азыҳәаны иааҳалшо зегьы ҟаҳҵароуп Аԥсны жәлар иқәынхо ҳазегьы. Напыла, шьапыла, хәшәыла, тракторла иҳамхәшәтәыр ада ус ҳамаӡам.